Akugona, akugona, akugona Sarayo mumzinda wa golide. Akupuma, akupuma, akupuma maiwa mumzinda wa golide. Sara akupuma, iye akupuma zoona mumzinda wa golide. Maiwa akupuma, iye akupuma zoona mumzinda wa golide. Akugona, akugona, akugona maiwa mumzinda wa golide. Akupuma, akupuma, akupuma Sarayo mumzinda wa golide. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 7 August 2023, subtopic maliro. Believer, tinasowana masiku awiri yawa. Mulungu anatikomera mtima, nali tauni ija la Zomba. Oyera mtima kuzomba kuti abusa munali kuti, munkatumikira kuti? Idali nthawi yongobwera kudzangopuma masiku awiri okha, masiku awiri okha, Friday, Saturday, Sunday kubwerera. Haleluya! Ndimati mpepese sons and daughters komanso omvera ma Mulungu, simunadziwe nangobwera ndi amayi kukwera chakuchaweko. Ena mwa ma daughters tinali limodzi, ena ndamene mwatipasa malo ogona, kutikonzera zakudya kumeneko, chilichonse chayenda bwino. Mulungu akudalitseni kwambiri, Mulungu akudalitseni kwambiri. Sindalengeze, udali wokapuma. Haleluya, haleluya, haleluya! Mwana Mulungu, sabata yatha tinasiyana pamutu onena kuti chikhulupiriro, ndipo mu sabata yathayo ife taona tate ameneyi. Ndimafuna ndikukumbutseni okondedwa omvera kuti tikufukula Abrahamu ndi mbumba yake. Ndi mu chapter number 22 taonamo ife nkhani yochitisa chidwi. Abrahamu, tate wa chikhulupiriro, adalandira message yoti amtenge mwana akampereke nsembe. Tilekambena zimenezi kwa wiki yathunthu. Ndinako kutsimikizika mtima kuti Mulungu alankhula chatsopano ku moyo wanu. Atalandira message Abrahamu, malemba anena kuti mamawa adalawirira. Ndeti manena kuti tidzilawirira. Akanena Mulungu osamachedwa, akanena Mulungu osamakhalanso ndi mpata wosinkhasinkha, ndichite, ndisachite, ndipite, ndisapite, ndiyankhe, ndisayankhe, zimene zidzatipangisa mbiri kuchedwesa ulendo wathu. Tate uyu, tate uyu atidalitsa kwambiri. Pompo pompo adangolawira mamawa, koma sadauze, sadatsazike akazake. Anadziwa nkhaniyi Sara saimvesa, anadziwa nkhaniyi ikhozobweresa mapokoso, tikhozolumana pano. Anadziwa a a a a a a and zonsezo ankachita mwachikhulupiriro. Adayamba ulendo, bulu wake adatenga, nkhuni adatenga, Isake kumtenga, anyamata awiri, tiyeni mutiperekeze. Ulendo mpakana mbali mbali mwa phiri. Atafika pamene paja kuti adasiya bulu aja ndi anyamata aja, adasiya bulu ndi anyamata nkutengana iye ndi Isaki kukwera phiri pamwamba kuti akapemphere. Ndefe tinaphunzira zambiri mu wiki yathayi kuti ali pa ulendo okwera phiri adadabwa Isaki, "Daddy, china chilichonse chokhudza nsembe tili nacho, nkhuni mwandisenzesa, polo tatenga, mpeni tili nawo, nanga nkhosa ili kuti, daddy?" Ndetati odzala mchikhulupiriro adati, "Osadandaula, my son, Mulungu adzadziperekera ekha nkhosa ya nsembe." Ii, madala yawo ine amandidalitsa kwambiri. Ndiye mkati mkatimo mudali minofu, mkati mkatimo takhwasula kwambiri, nditanenepa mudali minofu. Tisamakhale ndi abulu, mzimu okonda kucheza ndi abulu, mzimu okonda kusamalira bulu, mzimu okhala malo amodzimodziwo, mzimu okonda kukhala pamene bulu akubibha, mzimu okonda kucheza kwambiri pa mikodzo ya bulu, umene uchoke. Tikwere naye limodzi Abrahamu pamwamba pa phiri wapemphera, mudali minofu mkati mkati mu believer, mudali minofu. Kuteko wina ali mu mpingo pano, koma ntchito yake ndi abulu, samalira abulu, tetezera abulu. Ndefe tinaona kuti mwana uja adansenzesa nkhuni, adansenzesa katundu pokwera phiri. Sadasamale kuti mafupa ake ngosakhwima, koma adansenzesa. Ne malemba nena kuti ngakhale adadabwa Isaki, koma sadalekane ndi daddy wake, adamkakamirabe, adayenda nayebe, adachita nayebe, sakubwerera mbuyo ngakhale mafunso akufunsa, koma sakutaya nkhuni. Nkhuni zili pamutu, akumkwidzinga tate wake ndi mafunso, "Ili kutiko nkhosa? Mpeni tili nawo." Sadasiyane ndi tate wake. Ndeminofu timanena kuti musasiyane ndi Abrahamu, tsogolo lanu lili pa Abrahamu. Zikhoza kutheka kuti akusenzesani nkhuni, koma musasiyane ndi Abrahamu. Zikhoza kutheka kuti mumve opweteka, koma musasiyane ndi Abrahamu. Musasiyane naye, ndi tate wanu, ni musasiyane naye. Mulungu adakulumikizani pa cholinga, musasiyane naye. Ngakhale zimene akuchita pena simukumvesesa, musasiyane naye. Zimene akuchita Abrahamu ndi zimene kumwamba amulankhula. Pena pake sungamvese ngati mwana, koma daddy alandira message, mvetsera, tsagana naye. Olo nkhuni zikulemera bwanji, usadzitaye, kakamirabe mpaka ukwere pamwamba pa phiri, pali chigonjetso. Ambiri mudadzitaya nkhuni, mudabwerera panonso, chanu zili zonse zidabwerera, zitukuko zanu zidabwerera, kudzodza kwanu kudabwerera, masomphenya adabwerera. Mudataya nkhuni pokwera phiri, simudamvesa Abrahamu. Zotsatira zake chilichonse chasokonekera, chasokonekera chilichonse. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndefe tinaona ife chikhulupiriro Lachisanu kuti ndalaya adali wa chikhulupiriro kwambiri ndalaya. Nde tinatanthauzira kodi chikhulupiriro ndi chani. Tinadziona ife Friday yadusa ija kuti madala, chifukwa cha chikhulupiriro, Mulungu akunena kuti, "Chifukwa sudandikanize mwana wako wayekhayo, mabanja onse adzadalitsika, ana ako adzadalitsika." Ndi adamuwuza kuti adzachuluka anawo onga nyenyezi komanso onga mchenga wa kunyanja. Sudandikanize, tamvera, ana ako adzapambana adani awo, ana ako adzayenda mofewa, ana ako adzagonjetsa. Makolo, ndimati ndinene ndi inu agogo, makolo, kondani Mulungu, mvereni Mulungu, mkhulupireni Mulungu kuti zidzukulu zanu zizidzayenda mofewa. Mudziwa kupanduka kwanu, kusamvesesa kwanu, mwano wanu pamawu a Mulungu lero, chipongwe chanu pamaso pa Mulungu, mudzazunzisa mtundu. Adzukulu anu adzakhala kapunthabuwe. Zimene mukuchita pano ngati ochenjera, mukuoneka ngati dolo kwambiri. Mukuoneka ngati odziwa kwambiri. Mukafuna kutamba kumangotamba, mukafuna vigololo mukangopanga, kuledzera mukungopanga, zauchimo mukungopanga. Zimenezi mkwiyo wake udzakhala pa ana anu ndi adzukulu anu, adzayenda mokulukutika kwambiri. Mwatsegula khomo adziwanda, moti ana anu zidzakhalanso zoyipa kwambiri kuposa inuyo. Ambuye akuthandizeni kwambiri, Ambuye akuthandizeni kwambiri. Lero mundilole, ana Mulungu, tiwerenge chapter number 20 23. Oh, haleluya! Podzadzani minofu, tiyeni tiwerenge limodzi chapter chimenechi, chapter number 23, mawu otsogolera: imfa ndi kuyikidwa kwa Sara. Maliroto awa. Verse number 1: Ndipo Sara anali wa zaka 127, ndipo zaka zamoyo ndizo zaka zamoyo wa Sara. Ndipo Sara anafa mKiriyati Araba, ndiwo Hebroni, dziko la Kanaani. Ndipo Abrahamu anadza ku maliro a Sara kuti amulire. Ndipo Abrahamu anauka pa wakufa wake, nanena kwa Aheti nati, "Ine ndine mulendo wakukhala ndi inu. Mundipatse ndikhale ndi manda pamodzi ndi inu, kuti ndiyike wakufa wanga, ndisanthirenso maso." Ndipo ana a Heti anayankha Abrahamu nati kwa iye, "Mutimvere ife, mfumu. Ndinu kalonga wamkulu pakati pa ife. Muyike wakufa wanu manda mwathu mosankhika. Palibe munthu yense wa ife adzakaniza manda ake kuti muyike wakufa wanu." Ndipo anauka Abrahamu naweramira anthu a mdzikomo, ana a Heti, ndipo ananena nawo kuti, "Ngati madala yawa, ngati mungandivomereza kuti ndiyike wakufa wanga, ndisanthirenso maso, mundimvere ine. Mundinenere ine kwa Efroni mwana wake wa Zohari, kuti andipase ine phanga la Makipela, limene lili pa msonga pa munda wake, pa mtengo wake wonse. Andipatse pakati pa inu, ndikhale nawo manda." Verse 10: Ndipo Efroni anakhala pakati pa ana a Heti. Ndipo Efroni Mhiti anayankha Abrahamu ali mkumva ana a Heti onse amene analowa pa chipata cha mudzi wace kuti, "Iyayi, mfumu, mundimvere ine. Munda ndikupatsani inu, ndi phanga lili mmenemo ndikupatsani inu. Pamaso pa ana a anthu anga ndikupatsani inu. Ikani wakufa wanu." Ndipo Abrahamu anawerama pamaso pa anthu a mdzikomo, ndipo ananena kwa Efroni ali mkumva anthu a mdzikomo kuti, "Koma ngati ufuna undimvere ine, ndidzakupasa iwe mtengo wake wa munda, uwulandire kwa ine, ndipo ndidzayika wakufa wanga mmenemo." Ndipo Efroni anayankha Abrahamu nati kwa iye, "Mfumu, mundimvere ine. Kadziko ka mtengo wake wa masekeli a siliva 400 ndiko chiyani? Pakuti pakati pa ine ndi inu ikani wakufa wanu." Ndipo Abrahamu anamvera Efroni, ndipo Abrahamu anamuyesera Efroni ndalama zimene ananena ali mkumva ana a Heti, masekeli a siliva 400. Ndalama zomwezo anagula nazo malonda. Haleluya! Anagulana nazo malonda, ndipo munda munda wa Efroni umene unali Makipela, umene unali patsogolo pa Mamre, munda ndi phanga lili momwemo, ndi mitengo yonse inali momwemo, yokhala m'malire monse mozungulira monsemo, inapatsidwa kwa Abrahamu ikhale yace, pamaso pa ana a Heti, pa onse amene analowa pa chipata cha mudzi wace. Oh, haleluya! Verse 19, koma kuwerenga kwandikomera lero. Zitatha izi Abrahamu anayika Sara mkazi wake mphanga la munda wa Makipela patsogolo pa Mamre, ndiwo Hebroni, mdziko la Kanaani. Ndipo ana a Heti analimbitsira Abrahamu munda ndi phanga lili mmenemo, likhale lake la manda. Wow, believer, maliro kwachitika. Maliro, tikamakamba za maliro, ndekuti moyo wachoka, maliro atigwera. Mayi Abrahamu wamwalira, mayi Sara wamwalira. Baibulo sikutiuza kuti adwala, adali kuchipatala, adali kwakuti, apangidwa operation, adzidali chonchi. Baibulo ingutiuza kuti Sara wamwalira, and mawu otsogana kuti imfa ya Sara ndi kuyikidwa kwake. Believer, imfa ya Sara ndi kuyikidwa kwake. Lero tikukambirana maliro. Mwana Mulungu, imfa idakhazikisidwa, maliro adavomerezedwa. Mukamawerenga Genesis kumayambiriro, imfa ku dziko idalowa, maliro Jehova adavomereza. Ndimafuna ndilimbikitse wina mwapadera. Munthu akamwalira, sizimatanthauza kuti munthu yongochimwa, ayi. Munthu akamwalira, sizimatanthauza kuti Mulungu sakumkonda, ayi. Munthu akamwalira, sizimatanthauza kuti achibale alephera, aa. Wina akamwalira, sizimatanthauza kuti Mulungu mapemphero sadamve, ayi. Koma imfa idakhazikisidwa, maliro adakhazikisidwa. Patalike, pafupike, dziko langa lamvera, mudzamwalira. Ka message kupwetekani, koma chonadi nchimenechi. Iniyo ndithu mudzafa. Idzakwana date, anthu adzakuperekezani. Idzakwana date, anthu adzalira maliro anu. Idzakwana nthawi, mudzakwiriridwa. Idzakwana nthawi, mudzasamuka pano. Chitsanzo ndi Sara. Mzimayi uyuyu adali mzimayi womkonda Mulungu. Mzimayi uyuyu adali mzimayi wopilira. Mzimayi uyuyu sadapange nawo za uhule. Mzimayi uyuyu adali mzimayi wodziwa kulandira alendo. Mzimayi uyuyu, masiku ano ndikhoza kumutcha, adali mkazi wanda, si mkazi wa bishop uyu, si mayibusa uyu. Ana Mulungu, tingamwerekeze ndi mayi ndani uyu? Mayi founder uyu. Mulungu avomereza Sara kumwalira. Mulungu avomereza Sara kuchoka. Mulungu avomereza Sara kuchoka pa dziko pano. Ndinene ichi, believer, tikamamwalira ku dziko kuno, pamaso pa Mulungu imakhala tulo. Ndipo pamene ku dziko kuno akunena kuti apita, amakhala kuti atafika kwa Mulungu. Pa dziko pano tikamalira kuti apita baba, apita mama, nkumadzigubuduza, nkumadzipanga dzina, ndisala ndi ndani, ndisala ndi ndani, tamverani, amakhala kuti munthuyo apita kwawo. Kapa pamveka kaya. Timayimba nyimbo inake ya mbuku kuti kwathu si pa dziko. Mwayikumbukira? Pano si pathu, pano ndife alendo, tikungopitirira. Kwathu tili nako, believer. Ndiye kwathuko timapita njira ziwiri. Ambuye Yesu akabwera, katipeza tilimo, tidzangosintha matupiwa nkuvala matupi aulemero, nkakumana naye Ambuye mlengalenga, tiupita. Koma ngati achedwa, timpeza konko. Akachedwa, ife tikupita mu njira ya imfayi. Akamamwalira opemphera, Sizimatanthauza kuti adagwa ayi, koma nthawi yakwana, awupita kwawo, awupita kwawo. Believer, tili limodzi? Amakhala awupita kwawo, awupita kwawo, awupita kwawo kopuma. Ndibwereze pamene tikamati munthu amwalira, awupita akapuma, ndi anthu amene amwalira akuopa Mulungu. Moti ena aja sakupuma. Ena timene agogo achita bwino, apita akapuma, apita akapuma, afale ndi Mulungu. Anthu amene amamwalira alibe Mulungu sakupita kapuma, kupita kukolemetsa. Bolani kuno adali kupuma, kadwala bwanji, kankamva kupweteka bwanji, bola, chifukwa nzosiyana kwambiri. Munthu akafalibe Yesu amapita ku chizunzo, amapita ku chisauso, amapita mau owa, malo owawa, amapita koipa, koipa. Ndilizekhwerere inu amene mukunyoza Yesu pano, mukafa choncho mukupita malo oyipa kwambiri. Ngati mungamwalire mukupangabe phada, mukupangabe chibwana cha mchombolende, kunyoza Yesu, osamvomereza Yesu, mukafa choncho malo amene mukupita ndi malo oyipa kuti simudaonenso, simudaone, simudaone chibadwe chanu, khutu lanunso sidamve chizunzo chimene chimeneko. Ena amaganiza ngati ku prison, ah, tikakhala ngamene nkakhalira kuchichiri, mmene tikankhalira kubasi kuchani, kuzomba prison, ah, chimodzimodzi ngati kumaula. Ayi, kumaula kuli bwino, kuzomba prison kuli bwino, ku alumandi kuli bwino. Gahena si dzinthu, gahena si dzinthu. Ku gahena, believer, kulibe malo oyipa, malo owawa, malo achizunzo, malo onyansa ngati gahena, chifukwa malowa Mulungu akonzera Satana mdyerekezi ndi amithenga ake. Mulungu yosakufuna kuti mwana wake apite gahena. Ngati adzapita anthu chifukwa chokakamira Satana, kukakamira ntchito za Satana, ankana Yesu mpaka nakumwalira, ndi adzaphatikizidwa pamodzi ndi Satana kuwaponya mgahenamo. Koma si cholinga cha Mulungu. Mulungu sakufuna kuti munthu apite kumeneko. Nchifukwa chache amatipatsabe mawu kuti tiphunzitsane, tilalikirane kuti anthu abwerere. Ambiri asongola ya gahena. Message imabwera dede kuti munthu asinthe maganizo. Mwana Mulungu, tokambirana za imfa kapena kuti maliro. Maliro, ndimafuna ndilimbikitse mbali inayi ndi kutonthoza inu amene mwaferedwa, inu amene mwataya okondedwa. Ndimafuna ndikulimbikitseni. Mayi anu, amuna anu, akazi anu, kandi mwana wanu wapamtima kwambiri adatsogola, tamverani, kumwamba adavomereza kuti apite. Si onse amene akumwalirawa nkuti achita kulodzedwa, ayi. Si onse amene akumwalirawa nkuti aponda chani, dzimankhwala ena ake atambira, aa. According ndi passage imene tawerengayi, akuti Madamu Sara adamwalira atakhala ku dziko kuno kwa zaka 127. Mayi awa adakhala ku dziko zaka zokwana 127, ndiye anali gogo. Mayi awawa adakalamba, mayi awawa adadyerera, mayi awawa adacheza, masiku awo adakwana, wapita mparadizo atatumikira, atadzipereka, atapembedzera, atasamalira mitenga, atachita china chilichonse. Jehova adavomereza kuti Madamu Sara, Madamu Abrahamu, tabwerani mudzapume kuzolemesa zapadziko. Adamwalira Sara ali kumwamba ndi Atate. Adamwalira Sara adatengedwa kukapuma. Adamwalira Sara, Baibulo lina kuti atafa, atamwalira, adamwalira ku Hebrew, adanyamuka Abrahamu. Musaiwale kuti anthu adali mbali ina. Baibulo sikufotokoza zonse. Mwina nkutheka nthawi ya matenda ayi anthu amanyamuka kuti tipite uko, mwina mphepo ikatiombe, mwina ndi adamwalira kumeneko. Abrahamu adapita ndi kukamulira mkazi wake, kwamulira mkazi wake. Atafika kumene kuja adapempha aja Aheti ndikuwauza kuti mkazi wanga yamwalira, ndikufuna mundipase malo oti ndiyike mkazi wanga. Ndi akuheti anena kuti inuyo ndinu munthu wamkulu, inuyo ndinu kalonga, inuyo ndinu bwana wathu, manda athu tili nawo, mukhoza kuyika maliro anu, palibe amene angakukanizeni. Ikani maliro, kamwaona nkhalango iliyonse tayikani, tikukupasani, tayikani. Ndi Abrahamu anakuti chabwino, ndamva kuti mwandilemekeza. Akuti adalambira chinjira ina, adapasa ulemu, mwachita kuwera mazikomo chifukwa mwandikomera mtima, koma ndimafuna nene munthu ine dera lino ndi mulendo, ndikufuna kuti tichite chogulana, tigulane. Efroni adapezedwa amene adali ndi phanga, adali ndi malo, adali ndi munda, nayenso anena kuti aa, abigi, inu ndinu kalonga wathu, inu ndinu mbuyathu, sindingayerekeze kukugulisani manda, tengani mwaulere. Ndimanena nthawi ina mbuyo munati aa, Abrahamu sadali kufuna kutenga zinthu mwaulere. Abrahamu sadali kufuna kuti pammawa padzakhale nkhani. Abrahamu amafuna kuti zinthu ziziyenda mwadongoso. Adati no, manda amene ndifuna ndiyike mkazi wanga ndikufuna apadera. Manda anu ozikomo ndi amtundu wanu, koma ndikufuna mkazi wanga akhale mwapadera. Koma malo amene ndifuna ndiyike mkazi wangawo tichite chogulana, tigulane. Ndi adayitana mbumba, eni mbumba adayitana kumtundu, adayitana m'mudzi, padadzadza pamalo. Ena nkumachitira umboni ati ndalama zokwana masekeli 400 zimene Efroni adatchaja, akuti Abrahamu adapereka pogula munda kuti ayike mkazi wake mphanga. Adapereka anthu akuona, adasayinirana kuti malowo mpaka na panobe nga mbumba ya Chiyuda. Musamapange zinthu mwachidule. Ena kukomedwa kwambiri mdzaulere. Uh, tengani, tengani, palibe vuto pano, simukulimbana. Inu amene mudatenga malo kuchita kupasidwa, ana achakakula adzakulandani, adzakulandani. Mmakonda zaulere kwambiri. Atengani, mangani nyumba, mwamangapo chimansion, ana ajadzuka kuti malo wanga abambo, muchigumulapo chimansion chanucho. Mitengo mwene mwadzalira, maluwa mwadzala, mitengo ya dzipaso ponse paja, pa garden ponse paja, ma dzipatso dzamba kale kupsa, koma malo ochita pasidwa ndi ena. Lero ana achakula ayifukula nkhani, dzaoneka kuti malowo mudangochita upasidwa ndi agogo awo. Nawo ana akuafuna malo chifukwa zokonda zinthu zaulere. Ena timatha kuwapunza chifukwa choti iwo ngamphawi. Ndimati ndinene ndilisephele believer, ndi bwino uchite kugula, muchite kusayinirana. Ena ndinena pano kuchoka pamalo akumva opweteka. Chabwino, mundigulisa tiye, sitikugulisana. Bambo adangukupa sada madziwa kuti ife tidzafuna malo, ndiye mudangozunguza inu kumangapo chimansion chanu, ndi apa sitikugulisana. Nyumba yanu muchosepo, tifuna malo athu. A, ndadzala mitengo, ndi mitengo anunso muchose, tidzala yathu. Nkhani pano zili mmakotimu. Funso nkumati mudagula? Ana Mulungu, maso anga andaona ine malo opasidwa akuthamangisidwa. Munthu adakupasani ndi bambo, eh, mudagula naye? Ayi, tidali ana, adakupasani mutisungire malo, tiwafuna. Mpaka na kwa mafumu matiye bwanji, mudagula, mudapasidwa? Adangondipasa bambo. Ati chokaniponi, chokaniponi, apatseni anake. Haleluya! Nthawi yapano imathamanga. Ndimafuna ndinene ichi: maliro akatigwera, maliro akachitika, timakhala ndi nthawi zolira. Abrahamu aulira mkazi wake, Abrahamu akulira, akutumikira. Abrahamu akufufudza malo abwino kuti agoneke mkazi wake. Abrahamu sakukhala kudziko kuno. Maliro akatigwera, ena sachita chilichonse. Believer, nthawi zina timalira ndi nthumba. Kulira maliro sikudzigudubuza ayi. Wina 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 kamalira ni mwana umanga, eh, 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 kuma mgwireni, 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 eh, mpaka nafuna kudzimangirira ayi. Ana Mulungu, maliro akatigwera, tidziwe zachitika chifukwa cha avomereza Mulungu. Inde, kudziko kuno ufiti ulipo, inde, kudziko kuno anthu akulodzana, koma ngati mabeliever, maliro akatigwera, maliro akachitika, ena akatisiya, tivomereze zachitika. Mulungu avomereza, kaya chita cholodzedwa, Mulungu zikomo. Baibulo nakuti zili zonse zikachitika yamikani. Tilire bwanji ngati ana Mulungu? Tamvera, tenga nawo gawo pamaliro. Mukumana Abrahamu kukambira ndina mkazi wanga, nimwike pati mkazi wanga? Iye, sindikufuna malo wamba, ndikufuna malo abwino, ndikufuna phangayi. Aulira mkazi wake. Mundimva? Nthawi zina believer pamaliro timalira ndi nthumba, mukudzigubuduza. Pakufunika matabwa atu abokosi, pafunika zakudya anthu adye, masamba palibe, kabichi palibe, cooking oil palibe, pafunika ndalama za mchere. Nonse amafedwa, nonse mukungozigubuduza ma. Kodi matabwa akagulenda wanu mukamkwirira kuti adzukulu amene akukumba kumandoja, kufunika thobwa, pafunika shuga, nonse muli hey, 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 hey. Aliyense afuna endese pulogalamu nda kulira kwanji kopanda chiyembekezo? Believer, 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 ndimadilise khwerere. Akatigwera maliro tidzijichilika, tidzithamangathamanga, tisamalire wathu, tikambise malo abwino. Ngati pakufunika kusonkha, nkusonkha, mabokosi tigule. Nkhani sinathe, mawa ndiyipitilize. Atate, kuli maliro ku dziko kuno, tithandizeni, titsogolereni. Ngati ana Mulungu tidzilira moyenera. Mdzina la Yesu, pukutani misozi ya anamalira onse oyera mtima. Tiyankhe kuti amen and amen.